Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia un tiki di Nanjing na China, caminda cu Youth Olympics a tuma lugar. Caminda nos a manda cuatro atleta. Tres di nan a clasifica pa e Weganan Olimpico Huvenil. Hey, hopi great, bon noticia ita. Nos invitado pa awe ta señor Giovanni Locadia, kende ta e hefe di delegacion di esanan cu a bay Nanjing recientemente. Nos a bay un Time Out cortico, asina ki nos bin back, nos ta conversando cu Giovanni Locadia. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Giovanni Leocadia, kende ta hefe di delegashon di Youth Olympics ku a bai Nanjing ultimo, ultimo resien ei. Konta mi algu di biahe. Un, e ta leu, nos sa, 30 ora, 90 ora pa bula asina. Masha hopi mi a por yega nan. Sí, mi por bisa e ta trobe e biahamento ta e ta largo, e ta por lo menos tres dia di di biahe pa motibo ku bo ta drenta den tempo no. Des bo bisa ora bo yega Hulanda bo ta yega un tempo, des bo a drenta den un bo a drenta den un dia kaba, anto despues dje nan bo tin ku wara ful e dia kaba, anto ora bo por sigui bula des bo ta drentando den di dos den di tres dia. Dus e ta un cansancio, dus tanto pa mi persona y tambe pa tur e atletanan, no? Y foral e atletanan cu ta saliendo for e Caribe, cu tin cu bula tanto asina, des Aruba pa Hulanda ta dies ora, di Hulanda pa trobe pa Shanghai ta un otro diesdos ora, despues di Shanghai nan mester a core cu bus un por lo menos un seis ora, dus e ta e ta tin manera ta bisa e tin su pico ne, no? E tin su pico. Imaginami. Tende Giovanni. Cuatro atleta so a clasifica? No, nos tin tres atleta cu a clasifica. Nos tin den den zwemmen, nos a tin dos atleta, di Daniela van der Berg cu a clasifica cu B-time, anto cu Jordan, Jordi van Groot a clasifica cu A-time. Anto nos a ta tin den sailing, nos a tin Mac cu a clasifica. Anto eigenlijk Mac a clasi, e a clasifica e pais, dus e ta clasifica Aruba. Anto ni ora e federacion ta bay scohe Ken ta bay? ken ta bay. Anto den e caso aki Wild nan a card scohe tambe la e? No, Mac a clasifica, dus Ok. sailing a clasifica. Ok. Anto e federacion a scohe ni ora pa Mac bay. Ok. Anto den atletismo nos haña wild card, den shen meter nos haña wild card. Bo ta haña cu nos a probecha di di e oportunidad aki? Aruba a probecha di dje? Si, si. Mi por bisa cu. Pero tres federacion so a manda. Corecto, si. Pero esey ta, ki ta pasando cu Mi ta kere ku e preparashon pa ku e Youth Olympics mi ta kere e tin ku bira un poko mas ekstrem. Dus nos tin ku kuminsá prepará mas p'e. Mi ta kere ta mi ta konvensé tambe ku nos mester por yega na e federashonnan bis mustra nan ku ey tin Youth Olympics efonan oke ban klasifiká ban yega na dje. Nos a prepará aña pas dos aña pasá kaba nos a bai Peru. Ku Odesur, Youth, Youth, Youth Sí, sí, Odesur, korekto. nos a Te bai acuerdo? ku un, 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 bo ta bisa un grupo grandi, nos a bai kuné, anto despues dje nan nan tabata tin oportunidat pa nan por a klasifiká. Jammer genoeg ku nos tabata tin atletanan ku no a klasifiká, nos tabata tin por ehèmpel triatlon ku tabata den preparashon pa bai klasifiká, Gran, sí. a bin un, un insidente a sosodé ku e atleta aki no por a sigui, no por a klasifiká, i asina nos tabata tin mas oportunidat ku e atletanan por a klasifiká. Pero ya mejor no son clasifica. Manera bo ta bisa, e preparacion mester cuminsa tin na trabao. Correcto, si. Mi ta kere awor. Ki tempo ta e siguiente un? E e proximo ta bira dos mil diescua, dos mil diesocho, no? Ah, cada cuatro aña ta, Si, mescos cada, cu Weganan Olimpico. correcto, si. Oh, oh. Anto, anto un cada un aña prome nos tin e Odesur. Anto esey nos ta prepara tambe p'e. Esey e Odesur caba bo tin un idea kico bo ta bay, ki bo por prepara p'e n'e ora, no? Televidente, laga nos bay un time out cortico asina ke nos bin bek nos conversando mas cu Giovanni Locadia. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Giovanni Locadia, kende ta hefe di delegashon pa e pa Youth Olympics ku a bai Nanjing. Kua ta siguiente pais ku ta sede? Mi por bisa ku ya, e pais di Messi a Argentina? gan'el si, des ora aki kuater aña e ta bai ta Argentina. Nos manda Maria animal. Si, e ta mas serka pa nos, no? Dus e ta mas serka. Mi ta konvensí tambe woki ku di parti di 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 COA, di parti di Komishon Tékniko, nan ta bai près tambe riba e e e federashonnan pa nan prepará nan nan mes p'e. Pa motibo ku nos por klasifiká mas atleta. Si mi por tradusí loke bo bisa mi, muchanan di diesdos, diestres ku dieskuatro aña nan por kuminsá dje wòkoup prepará. Korekto, si, si. Dus e federashon, mi ta kere kada federashon, si, federashonnan ta hañando nan e informashonnan, dus nan tin ku prepará na e ora. Kiko a impreshoná bo mas di henter e biahenan pa Nanjing? Bo sa, Claret, mi por bisa ku tin hopi kambio den, den, foral den e Youth Olympics, mi a ripará hopi kambio. Anto un dje kambionan ku a ku a impreshoná mi mas tabata e basketbòl. Pasobra pasobra mi a ripará ku na Youth Olympics nan ta hungando basketbòl tri on tri. Dus e preparashon ta kon tres tres kontra tres. Dus si, anto bo ta bisa ku nos no ta dje leu ei ainda. Komprendé? Anto fuera dje esei tambe mi ta bisa ku Nos tin potencial, Claret. Sigur. Nos tin, nos tin atletanan ku por. De chikitina nos tin hopi. Si, si. Mi wak un rato ku un un e atleta manera Jordy ku ku a mehorá su tempu. Mi wak un Daniela kon el a mehorá su tempu. Loko pa partisipá. Ku mi wak e mucha hòmber di sailing ku bo ta bisa un pais manera Aruba ku ta konosí den un horkan ora tin sailing. Anto awo e ta bai partisipá den un kaminda ku no tin biento. Anto den e prome binti den e bintidos atletanan e ta bin klasif e ta bin sali den di dieskuater luga mi ta bisa nos tin potensial mi ta sigur no Claret si tabata tin un dia di biento lo e mucha homber lo a duna miho lo su performance lo tabata hopi mas miho asina mes el a bringa kuné i mi ta bisa den atletismo tambe tin dus nos tin potensial. Bai un weganan olimpiko kaba? No e weganan olimpiko no ainda no no ku poder di Dios tur kos bai bon. Nos ta preparando pa esun di 2016. Pasobra lo ta lo ta bon bo lo por a compara esaki cu esun weganan olimpico. Correcto, Esaki si. ta comita di dos ta kita no? Si, Dos si. olimpiada Esun di, juvenil. correcto. Esun di juvenil aki, esun di Nanjing ta esun number dos. Bo ta bisa algo cu wow, out of this world. Pa Serio? motibo, si, pa motibo cu Bo tende ke e opening ta ta masha bunita mes? Opening closing. Unico. Argentina nan a puntra caba con nan ta bay gana e opening ei. Ok. Pasobra ke pasa no Claret cu Nanjing a prepara Kuater aña p'e koki. Dus nan ta, e ta, e ta mes koku nan a haña un pida tereno grandi, ful ful bashí, nada, anto e gobièrnu a bisa nan bai prepará p'e. Anto ora bo a yega bo ta wak tur kos konstruí nobo, nobo. E village ku nan a keda tabata nobo, e e e salnan tabata nobo, nan tabata tin 22000, 22000 voluntario. Wow. Ta trahando den, dus bo tabata sinti bo safe tot en met. Soldaatnan tabata kana rond, polisnan tabata kana rond. Na e weganan olimpico na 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 Atlanta nan usa 30 mil voluntario. Correcto, si. Weganan olimpico. Si, si. Aki nan 22 mil. Anto tur ta hoben, no? Tur tabata hoben. Dus tur caminda cu bo wak ta Tabatin hopi respet? Si, si, si. Dus bo ta bisa, nos tabata, nos tabata sinti, e atletanan tabata sinti nan manera gewoon. Nan tabata, nan tata, nan tabata durf di hasi tur kos. Pakiko? Pasobra unda ku bo bai, bo ta wak e seguridat. Dus bo ta bira kinan voluntario te. Anto, bo sa, nos sa ta mak mee ku bo ta haña polisnan ta ta masher gewoon den kaya. Anto bo ta puntra, ey, esaki ta normal? Nan ta bisa nos no. Ta dor di e Youth Olympics bo ta haña polisnan aki overal. Tur kaminda. Dus bo ta ta sinti bo dado momento gewoon Claret, bo por a gewoon mane kana unda ku. Bo ta ta kai sinti bo hasi tur kos. Dus Kon, tur kos kon, kon tabata. hospedahe tabata? Hopi bon. E muchanan aki tur a keda den un village. Ok, dus e village, e ta e seguridat tabata tot en met. Dus e busnan ta drenta, dus tur kos a wòrdu sigurá. Dus bo ta drenta, bo tin ku pasa for di un proseso. Un entrada tin, un salida tin. Dus tur kos bo ta bo ta bisa bo no bo no ta pasa zo zomaar. Dus tur kos tabata e e e bo ta bisa e preparashon tabata un preparashon out of this world. Esei ta algo hopi bon prepará. Kon prensa a trata boso la ebo? Hopi bon, hopi bon. Dus bo ta ta wòrdu risibí dor di prensa, dus ta ta tin prensanan ku ta ta manera bo ta bisa sta li biba den e village, anto nan tambe tabata yega seki atletanan, nan tabata ta komuniká ku e atletanan, bo ta ta wak e atletanan tabata interkambiá ku otro e parti kultural sin laga esei afó, algo hopi importante. Hopi importante mes, Claret, hopi bunita mes. Mi mes a yega na e stand di Aruba, wak kon nan a prepara full e stand di Aruba ku potretnan. Nan a pone potretnan di Aruba, nan a ta promove kon nos beach ta, kon e lugar ta One Happy Island. Bo sa kon nan buni bo ta keda manera. Anto, ora bo drenta e denan, bo ta ta mi kurpa ta ta haña kepuvel, pasobra bo ta ta mira kuantu hende para rond. Anto, e chinesnan tabata. presentá e produkto Aruba. Wow, Bo ta keda manera, wow, wow. Want bo sa, pa nos e tabata ègt, anto dor di esena nos a duna nan tambe pen pa nan por a entregá ku tur esena. Pero e ta hopi, un eksperensia hopi bunita. Televidente, mi tin ku bisa mucho. E manera ku su kurason so papia. Mi tin, nos a sinti nos na Nanjing na e momentonan aki. Nos ta imaginá nos kon bon nan a pasa. I papiando di promoshon di Aruba, a ta un oportunidat grandi ki nan den e Weganan Olímpiko Hubenil. So mi ta imaginá mi ku ei da nos nos tin chèns di hasi algu impaktante masha bunita mes. Hermano, pabien. Thank you, Claret. Pabien loke bo a hasi, ruman. Keep it up. Nos ta tene di bo. Sigur ku si. Thank you, papa.